Fetsa dos na ngunyan, tama ba? Dos ngunyan tatabunjing ano, kan Febrero, bulan kan mga puso. An samuyang pagrespeto na naman sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang takan aldaw. Dapat mahal na Diyos enot sa gabos. Miyerkules ngunyan, Mama Mary, pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria Tabi sa padagos na pagpiprayman para sa satong mga kahagadan asin mga blessings. Our Mother Perpetual Help Novena taod-taod pong alas 5:15 live man yan sa DCGB ano tabi. Candelaria ngunyan, tama ba? Candelaria, parte na kan so pag-obserbar niya to kan nag-adang-adang na Holy Week ano tabi. Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, naglalaom na yaong po kamo, dineretso ang pag-antabay, sagkod makitang alas 10:30. Kumusta ang yaon dyan sa Daraga, sa Saudan? Dyan sa Ilawod, sa Hans Retro Diner. Nakapasyar ka naman duman tatabunjing. Sige mga noorinta, maduman man, ako sana. Good morning dyan ano, sa Ilawod, sa likod sa nakan Daraga Bakery. Morning kay Mayor Vic Perete, budak kay Vice Alcalde John G. Hausian, mga paraan tabay man niya to ini. Sa Albay District, Marahay na Aldaw, Washington Drive, Tula-Tula. Diyan man sa Barangay Banyo, siyempre, diyan sa Barangay 16, diyan sa sakuyang lugar. Ay na Aldaw. Sa Tula-Tula, Banyadero. Kalabaan kang Kalye Rizal sa Kudigdi sa sentro kan Legazpi. Raynaga. Kumo sa tabi, Madam Pilar Akende, dyan sa Forbes College. Ano? Siyempre, dyan man po sa Good Luck Novelty, as in sa Gold Street. Mga suki. Ay, siyempre, so sa kuyang kababayan, si Eric Rubio, dyan sa Albay Computer, Electronic Supplies and Repair sa Sentro kan Legazpi, sa may post office. Ano? Sir Eric na Rubio, maray na aga tabi kabayan. Tingog kan banwa, nag-imbitar, magiribay ba kita, 10:30 an sa tuyang programa na po na alas 9, matapos 10:30. Katuwang sa luwas news team. Pading Jomar, Pading Jim, Padingal, si Ans Galero, Luens Barcena, sama ni Bella Henry de Boy Mata, technical control, si Tata Bunjing Tanay. Our chief tech, the big man himself. Katandaan ko an pet sa Gis. Bako Gis Bundi. Anon sa imong kuan? Anong petsada? Kariyo pet sa Gis. Webes. Ano? Sumasunod pa. Sa newsroom, padagos ang pag-antabay po kan nagbuburutwang istorya, sumada lokal, siyempre ang pag-abangkan mga reports na nagbuburutwa man sa Lado Nasyonal, Buda International, walang lusot po yan. Istoryang may sustansya, may pakinabang, may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin nasyon. News Manager Madela is the name, man samuya pong malalaoman. The ever reliable News Manager Mardela. Production si Angel Mustasa. Sa IT yaon dyan si Richard Buda, si Arven, nagtatarabang-tabang, paminsan tandem, paminsan surusalida. Raynaga po, ako tabi si Pio Fernandez. Kumusta po ha? So nakaantabay dyan sa DCGB News Online Worldwide na broadcast mi tabi
Marahay na aga sa inman kamong parte tabi kan kinaban nasin kan nasyon Pilipinas kung mahal. Yan. Okay, di ang sa kuyang numero sa Smart 0961-759-0888. Smart and Globe 0926 0156-020. Yan, 0926-0156-020. Good morning dyan kay Sir Ray Babasa. Ano, Sir Ray? Na babasa dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa CAAP sa Bicol International Airport. Yan, maray na aga tabi sa Indo sa men and women kan Civil Aviation Authority of the Philippines. Na ipasyar ako bunjing dyan sa control tower kan Bicol International Airport. Hiling mo ang gabos 360 degrees. So pag landing kan eroplo, pag take off, pag taxi, sa runway, sa apron, yan gabos, yan tabi ano. Yan Delta 122, Delta 122, you are cleared for landing. Take runway number 2. Araw na mga pahit dyan tabi ano, tatabunjing. Aray na aga dyan sa kay Sir Ray Babasa sa Men and Women po kan Civil Aviation Authority of the Philippines. So para dagog tabunjing duman sa opisina, naka-DCGB sinda dyan, ray na aga. Siyempre, sa tuyang suki, dyan sa Petron Top Gas Gasol, Sir Ato Lim, good morning. So, ipinadara mo sa kuya, Sir Ato, na video, bitin, day man pinahiling, Sir Ato. Dapat pinahiling, so naga-TikTok. Ano daw yan taan TikTok bunding? Kadakla ng TikTok, nagkakapot sa dudo. Ano ng mga TikTok yan tabi? Sige tabi. Maray na aldaw dyan sa Indo. Uso dyan sa Car Zone Accessories. Maray na agaman. Si Sir, duman sa iyang kaha dyan sa Sukahero, sumay sa dirit. May radyo man siya bunding. Yan, talagang DCGB, ano, naray na aga tabi dyan sa Car Zone Accessories. Dyan sa kataning ni Cres Snack In. Good morning tabi. Shout out na tabi sa pamilya Bragais. Always naka-tune in. Sige. Bueno, ini po manunungod sa istorya, ano, please po, dahil nindo pagbugta ka na igo kita nin political undertone sa tutukaron niya tong ining sitwasyon digdi sa Legazpi. Kundi valido pa no kayaan kahagadan ang kahaputan buda inagrangay kaining mga negosyantes niya to, including yung nasa middle bracket, middle level na mga negosyantes na haloy na nagninegosyo digdi sa Legazpi, naging parte na po kan history and development kan sa tuyang syudad. They have contributed a lot sa pag-abante kan Legazpi to where we are now and what Legazpi is now at tabi. Day pag please day nindo pag interpretaro na igwanin political undertone ini ano. Valid po kaya ang kahaputan. Ini po i-address niya to primero sa presenting administrasyon ta siyempre ang yaon diyan ang sa tuyang papaabutan so administrasyon ni Honorable Mayor Noel Rosal. Ta sindang yaon ngunyan sa administrasyon. And ipapaabot taman ini sa konsisay man bunjing an makapot kan renda di gobyerno kan Legazpi pakatapos kan eleksyon. Konsisay an magkapot. Both ways niya to ining ipapaabot because this issue na sa tuyang pinagtutukar manunungod sa business climate sa Legazpi is valid.
dahil nindo pagbugtakan ng political undertone. Ano? Papaabot ta kay Mayor Noel, ipapaabot ta sa mga nag-ansyas na magkaput kan gobyerno kung sisay man ang manggana sa inda. Ngapit na panahon. Yan. Ining mga negosyantes ta baga digdi, kadakul iyan. Mga middle age middle bracket. Itong sa mga small and medium industries, mga medium enterprises, haloy na nakapartner na to yan. Nagbabayad sinda nin buwis, nagbabayad ning permit, and they contributed a lot sa pag-sustenir kan ekonomiya kan sa tuyang syudad. Aramtaman sa nabaga na ang buwis, iyon ang life blood kan anuman na lokal na gobyerno, including ang gobyerno nasyonal. Tadyan minakuaan sa tuyang nasyon, ang sa tuyang munisipyo, barangay, syudad, probinsya, etc. kan pang sustenir man sa oral daw na pagtaunin basic social services. Pero iba na tatabungjing kung nag-aagrangay na ang mga taxpayers. Siguro you and I will agree na ang isyong ini dapat talagang tauaning concern kan presenting administrasyon o kung sisay sumaabot na administrasyon na makapot kan renda di gobyerno. Igo baga kitang kasabihan na do not kill the goose which lays the golden egg. Gustong sabihon, dai mo pagtigbakon an anuman na bagay na iyo ang nagsusustenir kan sa imong pagkabuhay. At amanon mo iyan. Pero kung palabaw na ang pigbabayadan na mga bagay-bagay, arog halimbawa kan business permit. Kung nag-aagrangay na, so pigkukolektahan, siyempre gustong sabihong kaan, masakit na maabot, so pig-iimponer na pigkukolekta nababayadan. So what would be the possibility? Kung daay na kayanon iyan, kan mga nasa middle bracket na negosyo, tiba adlugod, mapurdoy. Di pa paano na, sa inamakua, nin ko kolektahon na buwis susyudad. It is a delicate balancing act. Dahi man pakagulpihon ang mga pigkukolektahan, takunday na kaya, dahil na kita nin source of income. So, syudad, dahil na ning source of income. You can just imagine that, Bunjing, may nakahurong kita. Business permit pa lang yan. 490,000 plus business permit pa lang yan. More or less an sa iyang babayadan. Sa sarong taon. Inda ko kung tamaan sa kuyang na kuang informasyon, pigbabasaran kan computation is yung income tax return man na pigbabayadan sa BIR kan mga negosyanteng inidigdi sa Ligaspi. Amay nakahurong kita. Duman pigbabasar, sukun gura ano man, nakukolektahon daw kan city na business tax. You can just imagine, tatabunjing, middle bracket ka na negosyante. Ang babayadan mo, business tax pa lang yan, halos ka bangang milyon na. Sa sitwasyon na iningon yan, tabi, pandemya kita. Matumal pang masyado ang dalagan kan ekonomiya ta, limitado pang maray ang hiro-hiro baga kan sosyudad. Paano yan, tabi? Kung nag-aagrangay naman so sa tuyang pinagkukolektahanin buwis, the possibility would be tibaan magsarado na sanayan plus lugod na dahi kitang mapagkukuhaan ning buwis
and so life blood kan sa tuyang syudad mawara na lugod. O valido baga tabi ang issue, and ini dapat ma-address kan administrasyon nga ni Mayor Noel. Buda kun sisay man ang makapot na administrasyon sa ngapit na panahon pagkatapos kan eleksyon. It's time to reconsider hilingon giraray tabi ta sa taxation baga inda sa simplita man na pakasabot buda sa paghapot-hapot. Igo bagang pinagsusunod ba dyan na prinsipyo na ang buwis dai dapat maging excessive. Nagari na baga confiscatory na maluwas na supig bubuwisan niya to dai na kaya na magbayad kan buwis. So ano pang papagaon niya to dyan? Ano man na klaseng buwis should not be excessive. Tanganing mapreserbar niya to so delicate balancing act na mag-survive both ang gobyerno nag-survive dahilan sa buwis and mag-survive man sa mga negosyante na pinagkukuhaan niya to nin buwis. Iyo po tabi ang pag-adalanin marhay tabi. Pag-adalanin marhay both ways. Ini po bako sa pagpromoter nin sarong kandidato o kung ano pa man. Kundi saroan na dalgugang ko kaini sa sarong Uro-Iristorya si Luis na Gutierrez. Sabi niya, it's high time na i-revisit niya to ang tax system nga digdi sa Ligaspi. Sana ang arog kaining mga proposisyon makonsider nin marhay kang presenting administrasyon buda konsisay man ang magana either so grupo ni G. Narusal o so grupo ni Congressman Pido Garbin Jr. This issue is valid and we will not take this issue against the konsisay man na grupo. Ta ini po validong issue. Day tayo nigigamit na pangratak sa administrasyon ngunyan upang pabor sa masunod na administrasyon. Day pagbugtakan ng political undertone. Tigagamit tayo ni for the sake of the community tabi O day ako nag-atake ng administrasyon, day ako nag-atake ni kung sisay paman, day ako nagpabor sa kung sisay. I-prenisentar ko ang isyo in such a way na ini po kumbaga generic masabutan in marhay tabi. Tadipisil, opo, kaipuhan kan gobyerno kan Ligaspi ang buwis. But, ang buwis, buda ini mga permits, mga fees na yan should not be excessive enough to the point na sa mga negosyantes na pinagkukolektahan niya to, halos dai naman po nin mapagkukuhaan, nin pambayad pa sa nangani sa mga permit na yan. O paano pa sa indaman na babayadan na business tax? Atay go bagaaning business tax na pinagbabayadan. An iba ka yan sa BIR, igwa yan, buda sa mga lokal na gobyerno, igwa man mananggadaan ta under the law on taxation, ang sarong taxing authority, dahil dapat magkolekta ng doble na parehong buwis. Pwede na ma-exercise kan different taxing authority. National government, business tax, BIR ang papadalaganon, subayad mo, inigwa ka maning business tax na pwedeng bayadan sa lokal na gobyerno. Different taxing authority, that is permitted. Tabi So yan po tabi Sana yan ma-consider ta. Dipisil po yan tabi ang sitwasyon ngo niyan. O may nag-text sa tuya. Good AM, that's right, Sir Pio. Nag-aagrangay man ini na siguro negosyante po ini. Pamilya kamo maray na aga, naka-tune in, sabi ni Jane, pamilya kamo. Yan. So yan po tabi. Yan sa manunungod sa buwis papapi Diyos marayon na aldaw sa tuya gabos na paramati ko na
number 1 DCGB para po sa ko kumbinsido ako kan suggestion nindo. Taba ko man po ura-ura daan mga solusyon kan kada issue po. Sige tabi So yan. Maray na agad sa nagmamati dyan. Aware na mga sige po tabi. Yan dipisil po na kung dai naman kayang bayadan kan mga negosyantes an mga permit, dai na. Ibalik tada doon sa pinagasabitan na do not kill the goose which lays the golden egg. Mo pagtigbakon so pinagkukuhaan mo maning pagbuhay-buhay. Yan tabi Okay, sige. Maray naga palantabi dyan sa nagdonar anonymous 500 pesos man pinaabot man sa satuya para duman sa organ baga na asikaso man na ma-provide niya to dyan sa kay Senyor Santo Cristo sa Mission Church sa Dapdap. Taud-taud tabi kuhaon ko yan yan na 500 pesos. Salamat pong maray. Tama iyan, pati kami apektado. Talagang grabe kung minasingil ang syudad. Yan tabi ha. Gulpida halang kawe. Good morning, padi. Iyan na local tax ang pigbabasihan kaan ali ata sa BIR. Bracket kumpiraning kamo for the year bako man local executives kaan an magapa-implementar city baga padi mas mahal. So sistema dapa hahanapon so sa imong ITR kung ika negosyante so pigbabayadan mo bagang buwis duman sa BIR so gross income iyo iton pigbabasaran gayod kan city kan sa indaman na i-imponer na business permit kung gura subayadan mo sa city na business permit ang pigbabasehan yata so gross income mo basado duman sa ipigpapasar mo man o ka ipinag-sumitir mo man and na-assess kan Bureau of Internal Revenue gross income kaya halang kawi gross bakong neto taang net income so talagang kita yan na binawas mo na gabos na gastuson mo man na allowed dyan sa tuya bagang pigapod na debit and credit accounting system. Accounting system bagay guning debit igong credit. Halion mo sa mga binayadan mo gabos ginastos mo para sa pagpadalagan kan sa imong negosyo sunata da ito ang net income. Kung ang pigbabasaran gross income kung tama man gross income halang kaw yanin marhay. So tama po yan si Luis Nagutierrez one time nadango ko kaini i-revisit ngaya kung paano yan yung ani ngaya nag-aasenso so gobyerno pero so pinagkukolektahaning buwis nag-agrangay paano na so delicate balancing act tabiyan between the taxpayers and itong so lifeblood kan gobyerno which is ini nga pagbabayad niya to nin buwis ha. Ege. Oras Pilipinas, it's 9:34. Taud-taud tabi ani Bapa. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tuga, ang Red Cross. Asin si Senador Richard Gordon. Sa tuwing darating ang dilim sa buhay natin, Alam ko, may tutugon sa ating pangangailangan. May mamumuno. Laging nandyan ang Red Cross Volunteers. muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailanganin. Darating ang Saklolo, darating ang Red Cross. Always first, always ready, always there. This is a paid advertisement. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ningi. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Ang sarap ng pagkain ko ngayon. Gulay sa lugaw. At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Bakulat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo,
Renibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistant. Ginatus na nagtatrabaho sa laog asin luwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat. Nagbubuokan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nag-iserve asin nagkatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tam Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop, makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Kiko Pangilinan. Ginibong Lay ang sagip-saka. Kaya diretso na sa merkado ang benta. Kaya magiging mas barato ang satuyang pagkakan. Dai makulog ang satuyang. Hello pagkakan, goodbye gutom. Vice President Kiko Pangilinan.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian, Adrian Salceda. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Bunjing. Diretso kita ka na istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Padingal. Padingal, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Pading Pio. Takpol sarang takpol ngunyan. Kanibang suportador nin kandidato maski sain na lugar na bakuman designadong poster area. Yan ang sitwasyon ngunyan, lalo digdi sa mga ararayong barangay kan Legazpi City. Sa southern bako pa man na campaign period, dahil pang mga designadong poster area San Comelec, kaya riparong pigasamantalaman ini kan mga kandidato sa indang postering para magka-merid bidan ang mga kandidato ini sa barangay. Padarakulaan, pagarayunan nin poster asin tarpaulin. Dahil sana nin vote, alagad nakabugtak naman ang manlaylay na mga posisyon sa indang dadalaganan asin pati na numero sa official balot na maluwas sa eleksyon. Yaon na naka-indika sa ngunyan, dahil panin aksyonan Comelec, kaya mas kisain na malatbagat pa din mga posters kan mga kandidato na kung minsan nakakaraot naman sa environment. Yan pa rin informasyon sa Southern American Legazpi, Alarmario, DCGB. Diretso, duman man kita sa Premier Distrito kan Albay. Nasa linya, kumpadreng Jomar. Marhay na aldaw mapading Jomar. Go ahead na tabi. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, lawos ang investigasyon kan duwang komitiba kan Sanggunian Bayan kan Malilipot. May koneksyon sa aligadong pagbiberentahan na naman ng daga
duman sa mahiwaso na daga na inaward kang DNR sa lokal na gobyerno kan Maladipot kan mga nakalihis na bulan. Ini sa ibong kan daininda na imbitaran ang poko mas o menos 5 na mga identifikadong persona na aligadong nakabakal na naman ng daga duman sa may parte kan Purok 6 Barangay Binatayan sakop kan pinagapod na Bulawan na iyo an parte man kan 72 hektaryas na daga na inaward kan DNR sa lokal na gobyerno kan Maladipot. Susog sa mapagkakatiwalaan na informasyon dai napadahanin imbitasyon kan komitiba kan Rules, Ordinances and Legal Matters asin kan Public Works and Housing and Land Utilization Committee ang mga involved persona takan ini primerong makaulay nagsasabi sinda, nagpapahiling na igwasindang deed of sale hali sa sarong persona na taga-Masbate para sinda na ang may right kan daga na ito nasakop kan inaward kan DNR sa munisipyo. Alagad kan balikan na para maghagad ning kopya kang deed of sale dai na nagtarao kang kopya kaya nagluluwas dai pang legal na basihan sa ngunyan ang lokal na gobyerno kan tabako para maobligaran mga o kan Maladipot para maobligaran mga ini na mag-attender sa investigasyon. Aram mo kumpadreng Jomar, medyo igwa kita nin curiosity dyan ha. Sarabay, sararoon desisyon na day pagpahiling itong susaindang deed of sale, over? Roger! Day na kinagtao kikopya. Baka igwan ini nagpapasunod. Talagang matindi ano, may something is going on. Or baka... Kayo gani, bata duman sa enot na pinahiling, pirmado pa ang nagkapirang barangay official bilang witness. Uy! Buda, igwayan ning ko dapat yaon andyan sa Register of Deeds, igwan ning kopya yan dyan. Kayo na gani, kaya ang nangyayari ngunyan pa de, ang imbitado mo niya sa assessor's office. Nyan, oho. Para aramon kan sanggunian kan duwang komitiba kung ano ang mga record kay ini diyan sa assessor's office saka kung ano ang pwede nindang sunod na lockdown. Nyan. Para maobligaran mga naunang pita na persona na mapa-attender sa investigasyon. Okay, sige. Sa rupa di sa nailing na solusyon, iyuan hahagadan kan assessor itong mga na-identified na mga persona na nagkaklamar kang katunayan kung ata sinda nagkaklamar kayan. Nyan. Oh, pag may nagdaw kikatunayan, papamararaon sinda sa lugar na ito. Naturalmente, because ang rightful owner kayan ang lokal na gobyerno, tayaon sa indaan titulo. Ngunyan, kung makikutiil, obligado sinda magluwas kan mga papeles sinda, dokumento. Nya, no, sa inindo, ano ang dokumentong iyan? Ano ang legalidad kan bentahanan kang rights o buda pagbakal nindaga. Pero makangalas magata, biriyo dahil nagpapahiling. Pag nakaluwasin ka kan dokumento pa de, officialmente, dumana makakapoon sa mga legal na aksyon. Yan, mababandwit na sinda. Roger on that. Sige. For the meantime, ngunyan na aldaw, magtitiripon mo na sa duwang komitiba, tapos ang assessor's office para plansyaon ang mga dapat nindang gibuon sa mga masunod na aldaw. Sa ngunyan, nakapuntos so mga may na ito, dokumentos. Daing tinaong kopya kan dokumento. Wala man hikitang basihan. Paano ngayon maluwa sirse. Di, ang plano na sana, ano yan, yung susasessoran magibo kilakdang para makaluwasin na dokumento. Tanganing so assessor, buda so sa indang municipal engineer dyan, pwede gayod ang municipal engineer imbitaran ta, igwaanin pagkaaram dyan. Itong so daga na ito, igwaanan nag-orokopar, pwede nang questionon iyan. Roger on that. Sige. Diyan na mapon pa de. An
mga sumasunod na legal action. Oho, sige. Yan ang report, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar. Ang istorya kayang iyan sa malilipot ano. Salamat pa ding Jomar sa istorya sa report. Iguning sa diring lote ang lokal na gobyerno ka malilipot. Ngunyan enot na itong inukuparmanin dakol na mga residentes ta. Iguning nagsindikato pinabakal sa inda so rights. Ako ngayon may sa diri kan dagang ini one an rights bakalon nindo sa sakuya sa araw kaning kantidad. May mga dokumentos man. Nagkarasuhan, ginana kan lokal na gobyerno kan malilipot, sinda ang rightful owner kaya itong so nagbenta kan rights, invalido itong sa indang negosasyon. O, napahali so mga yao duman, naibalik, basado sa mga ining pagdadangog kan kaso, naibalik sa gobyerno through DENR sa lokal na gobyerno ka malilipot. Ngunyan, iguana naman yung nagsindikato, may napabakalan na naman yung rights. Madunong ining sisay doy. Taga mas bate da. Magsala, patian mayon bulkan, pati tuluhan kaan. Buda ibenta. Ngunyan, bata nabawi na kan malilipot so daga. Iguana naman yung nagpabakal ng rights. O ngunyan, maimbestigar sa gunian bayan. Makangalas na ito so nag-urukupar naman na nabentahan kang rights. Ay nagpipresentar ng dokumentos. Bakit may nagapasunod? Antali baya kan Pinoy ade. Kung gigamit niya ito ini sa karahayan, haloy na siguro kita nagasenso na bunjing. Ay. Maray na aga kay Engineer Dan Asupardo, ang sa kuyang amigo. Good morning tabi, Sir Engineer Dan Asupardo. Long time no see. Nagdadangog ka patabi, Engineer Dan. Pakisignify kung nag-antabay ka patabi. Ano lamang pangutuhan nindo, Engineer Dan Nasupardo. Good morning, Papa Pio. Kagayon kan topic mo, ngunyan sa programa mo. Natumbok mo si issue kan bayadan sa buwi sa Legazpi City. Sabi ni Engineer Dan Nasupardo. Anak ko niyan, ang kahagadan tabi ang kagadan kaya kaining mga negosyantes na nakakahuron man niya to is for them na makapag-make representation sa presenting administrasyon o kung sisay manan matukaw sa masunod na administrasyon. No political undertone. Makipag-tukaw sinda, makipag-representar sinda, magtukaw for them to have pinag-abot na, so pinag-abot bagang win-win solution for the government to exist. Ang gobyerno kung ang gobyerno mina-existir iyan dahil sa buwis. But also taking in full consideration so capacity to pay man kan taxpayers. I-revisit iyan kung bako pang excessive kaya pa kan mga taxpayers o daina. Tapag excessive ng maray ang buwis na pinagkukolekta magluluwas ka na parang confiscatory in nature na yan. Sabi ha? So, iyan po. Ang gusto masaninda is makapag-consider, make representation either sa presenting administrasyon or sa masunod na administrasyon kung sisain manggana. Tabi ha? This is a very delicate balancing act between the survival of the government and the survival also of the business community. Sabi, yan. Good morning dyan sa Catanduanes. Sa Catanduanes, tabi. So, istorya dyan sa San Miguel, Catanduanes, saro ang kill in action. Na-refute na po ito, nasabi duwa so nagadan, saro lang ang kill in action. Duman sa ambush na nangyari sa San Miguel, Catanduanes. Inbuelto ang mga intelligence officers kan Philippine National Police na maserbi ning mandamiento de arresto kasi nagakaigwan ni anti-illegal activities campaign. Tinambangan ning more or less 30 daw na mga armadong kalalakihan gadan so team leader si Police Officer Teston alias Rambo. And so napabalita na may saro pang gadan, bako po itong totoo. Na-refute na po ito, na-clear. The rest are all safe and yao na po nakabalik na sa kustodiya kan quick reaction team ha. We will be right back pakalis po kan mga baleta hanap buhay sa station break. Si Fun Facts with Dr. Garcia.
Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kung Joey Sulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Tiita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
sa Pilipinas sa alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na ang self-administered antigen test kit ipigrekomendar sana para sa mga symptomatic individuals sa laog nin 7 aldaw kung magkaigwanin sintomas. Sa lindong kan memorandum, sinabi kan DOH na ini pinagrekomendar lalo na kung ang kapasidad para sa RT-PCR result na limitado o dai. Inuturo ninda na ang RT-PCR mantenido nga diagnostic method para sa COVID-19. Sa ibong nalado, sinabi kan DOH na ang self-test kits daiman ipigre-rekomendar para sa asymptomatic close contacts asin sa pagsaligsig sa mga asymptomatic individuals. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang gad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one?
is Right Med. Right Med, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwan in special district elections sa petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakop an Manito Asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad, iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Ang kwalipikadong botante, iyo ang miyembro kan Aleco asin konsumidor kan Albay Power and Energy Corporation or APEC hanggang petsa 5 kan Setyembre 2021. Dai pwede ang pagboto sa paaginin proxy o ang bako mismo nakarehistrong miyembro konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong account o metro, sarong beses na siya makakaboto asin duman sana sa lugar na enot o orihinal na nakaparehistra sa Aleco APEC. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitazinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Nebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pag nadadangog kan bagting mo bunjing, bis nagkrokaturog ako. Ibagtingan mo. Nasa linya si Ans. Good morning, Ans. Go ahead na.
Marinaaga, Supio, marinaaga sa mga parantabay, sa magadagdag man niya itong bareta, padit-diit ng nailingan kan Legazpi City Task Force Kalinigan asin kaayusan na din disiplina ang mga motorista di sa syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi ko niya na pagkaaga sa DCGB News ni Task Force Head Mark Andy Marbella kung saan matapos ang sarong bulan sa presenteng taon na 2022 asin kan mga nakalihis na bulan kan taon 2021 na iilingan ninda na kumpara ka ito mas nagdidiit ganyan ang mga bayolador may kinaraman sa obstruction sa tinampo. Sigun kay Marbella, padagos hindang nagkukondusir ni na paglibot o kay inspeksyon sa mga tinampo lalo na sa mga barabarangay tangan na ipahiling ang espersos pay kinaraman sa road clearing operations na human ang kasuguan kan DILG alagad sa ngunyan na uugma sinda na diit na sana ang nagbabayolar sa siring na bagay kumpara kan mga nakalihis sa taon na talagang sige-sige man garara ang pagbayolar sa siring na bagay. Sigun kay Marbella, para sa mga motorista na nagiging obstruction sa mga tinampo sa rupa sa pinagbabaday nilang padagos ngunya na iyuman ang mga ambulance vendor sa mga gilid kan tinampo. Sa ngunya na padagos man giraray ang kahagadan kan sa indang task force sa lambang mga Legaspeño na ugalion sana ang pagpark na mga behikulo sa tamang lugar as hindi na magparauro lang sa mga tinampo tangani na dahil man maampang sa magkakanigong penalidad. Ang vitamina baga ni Sir Andy, pag may challenge, pag daing challenge, mababloy si Sir Andy. Yes. Iyon na sana. Irak pa ni Sir Andy. Ano? Basta minapaya talaga. Good morning sa imo, tabi. Sir Andy Marbella, buda sa tropa dyan sa Task Force Kalinigan. Tama yan. Disiplina man sana palan talagang kaipuhanan. Ano? Sige. Secretary Supio, ang informasyon na liman sa Task Force Kaayusan, Ans Galero with Boy, DCGB. Salamat, Ans. Budak si Boy dyan sa istorya. Sigian text man kan sa tuyang mga paraan tabay tatabunjing manungod duman sa tema niya to sa kamugtakan digdi sa Legazpi. Sabi digdi ito, dapat kasi ang base kang pagtax ay per category or nature ng business. In case man at income ang basihan, dapat mako gross sa net dapat. Arang bagayan kan mga accountant. So pinaatama po ini na sa tuya man na receiving text ha. So pinaabot kaya sa tuyang informasyon ang pigbabasaran daw is gross income. Yan, kung pag-isipon na tama ta pagbabasaran mo so gross income, na bako man ito so talagang malinig mong income, so neto dapat, so talagang kwan mo, it's a universal principle, so neto, so talagang totoong income mo, so gross income, dahil man duman binawas pa so mga obligasyones mo na may connection sa negosyo na pinagbabawas susog sa accounting principles. So neto, ito ang dapat nabuwisan. Ano? Yan. Kaya, dipisil pa no bunjing baga kung magpara langkaw ang pigbabayadan. Business permit pa lang yan. Business permit pa lang yan di sa Legazpi. Igwa na nga na akong nadadanggog na gustong magburugtak ng negosyo, nag-uro irestorya na tatabunjing, bako na mabugtakan sa indang opisina o negosyo di sa Legazpi. Diyan na sa daraga, medyo buro barato da. O paano na kaayan tabi? So oportunidad mawawara digdi sa Legazpi. Yan. Kasuhapon, may report si kumpadreng Jimmy diyan sa Pulangi, nag-aparecer na po sa Sangguniang Bayan. So representante kan MDRRMO si Madam Ganda Sambitan. Yan. Manungod po ini diyan sa pagpasarman kan budget para sa fiscal year 2022 hanggang 2023 for 1 year kan Pulangi tabi. Ngunyan na dispres pa sana nakasumitir ka itong requisitos na dokumentos na kompletado so MDRRMO. Kaya dispres pa man sana makakaabante so pagpasar, paghururon kan budget para po sa lokal na gobyerno kan Pulangi kaining taon. Yan po ang sabuto nindo.
iyon na po so pruebas kan pinagkataram niya to digdi ka ito na dai maning deliberate na pag-delay kan budget para sa taon na ini kan pulanggi lalong-lalo na sa komitiba ni Konsehal June Villar. Dai po ning intensyon na tuyo na delayhon o atrasohon ang pagpasarkan budget. Wara po ning arog kaan na intensyon. Taraman iyan narakagawad June Villar and the rest of the sangguniang bayan na kaipuhan ang budget tanganing umabante ang lokal na gobyerno. Kaya lang, kaipuhan man na sunodon so prosedimiento na pinagmamando kan local government code kung paano ang pagpasar kan budget. Takunday mo man ito sunodon, ang mababiltadahan ning asunto so mga kagawad, bako man na so mga obserbador, bako man na so mga suportador kan alkalde, bako man na so mga suportador kan kung sisay dyan, kundi an papanibagon, so mga members kan sanggunian, kunda inindas sunodon, so prosedementong yaon dyan nakapalaman sa local government code in so far as ang pagpasar kung paano kan budget. O kaya so mga nag-akusar dyan na deliberate ngayon na pinagdidelay ang budget, bako, uyan na po ang prebaso. Nag-aparisir na si gandang sambitan na sanggunian bayan, isunumitir so pinaghagad na dokumentos, ta itong mga dokumentos na ito, iyuan ang ipinagbubuot kanlay na dapat isumitir mo na bago maghururon asin iabante ang budget kan ano man na lokal na gobyerno. Takun kulang ang mga pigusumutir na dokumentos, bako supo duman sa lay, babalgar man sinda kan reglamentos. Yan ang pinagapon na dereliction of duty. Kaya yan po tabi ha, diyan sa Pulanggi, yan na ha, yan na suprebas na malinaw na pinagasabi na Engineer June Villar. Wala po ng deliberate intent na i-delay iyan na budget. Igwa talaga nin kulang na dai pa na isusumitir sa sanggunian bayan na mga dokumentos na pinaghagad kanlay. Kaya dyan po sa Pulanggi sige na, maabanti na yan na pag-aprobar dyan ka na budget nindo sanggunian bayan kan Pulanggi. Tao yan na po na isumitir na kan MDRRMO so pinaghagad na kaipuhanan na datos na maisumitir for all legal intents and purposes pinagsusunod po kan sangguniang bayan an mando kanlay kung paano pagpasarkan budget tabi ha yan sa Pulanggi. Si Sir Andy, Sir Pio, nagmotor lang tropa, hinabas so battery kan truck, tas, naku, pudang ko daw si Kunyan, Mariosep na matindi, hinabasan, marasa pa man. Irak man kan, hinabaso ko niyan kan, naku, napaano, pudang ta Sir Andy, Sir Andy, mapuda ko, anong nangyari? Hinabaso baterya kan task force? Mariosep, nagbumotor na sa nadasin dahil Rakman. Oh. Ayugon mo an. Sir Andy, good morning tabi. Hello, Sir Andy. Ba hindi pumapasok pa? Paano ito tatabunjing? Ano ba, may problema digdi sa kwan? Konsulta. Iko ang kulugod, speaker may kulugod. Iyon ni, maski kan Sabado, so kan pagkwanta. So, ano ini so, yan na, kuan oong legally yours day naglalaog tatab. Hello Sir Andy. Yes po Sir Pio, maray na aga po. Sayang mo and kaga po nagdadangog sa programa mo nga na pag-aga. Yan naka-on air na kita takasuba go day naglalaog sa console so signal. Hinabas so baterya kan truck nindo? Sir Pio, so kasubang gitong maaga baga medyo mauran. Opo. Dumantagan kami po nakabase sa may Happy Load kasi po baga yan ang area niya na pinasubli ni Ma'am Grace. Opo. Ang probinsya. Tigman tiner mo po baga diretso sa Kalinigan. Ngunyan po, kaya diyan kami noon na nag-stay sa truck may paraday na po duman sa Sawangan ka medyo po baga ang dagat madali yun makalapa sa mga
bakal po. Opo. Gana mo, Mac. So, kasulanggi po, nag-report sa kuyang driver, tanayin po ako digdi sa luwas. Sa ma-evaluate na naman po baga sa DIL regarding sa mga obstruction po. Oho. So, dumang po nakareport siya kung nakamorotor sinda, kung dumang sa kuya sa sentro. Inabas daw po, sabi kasi bagong madaling araw. Siguro po sa sobrang oran. Matindi. Sus Mariosep man na. Anong klaseng baterya po ito, Sir Andy? Dahil naman pinaligtas kan mga maabas. Marasa pa. Oh. Hello, Sir Andy. Anong klaseng baterya po ito? Madali lang kay Sir Pio sa medyo makasugan sa tuyan. Iyo, opo. Okay po. Opo. Marasa pa man sa mga maabas, Sir Andy. Dahil na pinatawad yan na kusus baterya na sa naman. Anong klase po tabi, Sir Andy, so baterya nindo? Di po tabi na sa serial number niya kasi po pa-verify ko duman sa resibo baga. Oo. Kasi forces pa ito. At yan tabi, ko. Basta po nakapablatter na kami sa barangay and hindi po sa PNC. Oo. Kung isa man po ang nakabakal sa iyan or baka sa mga battery, mga bateryahan, baka po dyan hindi ilako. Oho. Kapag i-hold mo na tabi kung may pabakal, tailingon mo kung yan po talagang susamuya. Oho. So grabe po, na-paralyze talaga eh. Naku. Paralisado ngunyan Mayor Mentis operasyon di. Nagbumurotor na lang so tropa, bata mauran, Irakman. Sus Mario. Sa tiyo, alam mo na sabi, medyo. Oho, yan. Sikat Yan, nagki-feedback ka na. Yan, nag-feedback. Sige tabi, Sir Pio, dakol pa anong nagdadangog eh, tigburol yung minda sa mga radio minda eh. Iyo di. Kuan, baterya na, sudakula ito, Sir Andy, sudakula na baterya. Opo, tabi, opo. Jesus Mario. Sudakula po ini, pinakadakula po ini. Bali duwangan po, tabi ang tigagamit mo. Ay, sus. O di, nagbumurotor so tropa na sana, buda, na paralisar nin Mayor So, kwanindo. Operasyon tabi, Sir Andy. Naku. Iyo, sige. O di, iyo masana tabi, Sir Andy, patapos naman ang programa ko. Tabangan mi na sana ka muna maibalang ibog ini. Sige, salamat din maray. Ingat tabi ka mo. God bless. Sige. Hello po. Iyo masana tabi, Sir Andy, tabangan mi ka mong maibalang ibog ini impormasyon. Okay na po tabi, Sir Andy. Thank you so much. Po kitang signal na maray. Maluya, o sige. Okay na po, Sir Andy tabi, okay na. Sige, salamat pong maray. Thank you so much. Thank you so much, tabi. Patapos na kayong programa ko. O sige, tabi. Yan. Sige, salamat, Sir Andy. Patapos na kayang programa ko. Tabangan mi na sana kaming kamo na mabalangibog ini. Kung may magbenta dyan sa inuning dakulang baterya ha, paki-hold nindo. Tabi, paki-report sa barangay kung sa inkabong barangay tabi may magbenta dyan sa indo. O hop, may nawawarang baterya, dyan ka mo, apod ka mo ning tanod o kaya official kan barangay. Dahil pagpahalion, i-verify mag-apod dyan sa maskilig di sa Samuya, sa Sakuya. Dahil paabot na kay Sir Andy Marbella, tabaad kung iyo yan, so hinabasa na baterya dyan sa one kan task force. So truck bagang puti, so igwaning speak louder na naglilibot kay Rakman. So nagbumurotor sa na ang tropa. So nagmamantinir kan kalinigan o kan kaayusan. Ako, Mariosep naman o. Grabe. Salamat po kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, News Manager Mardela. Iyo Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult. Nay,
Ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Supermarket, Alpha Mart, mga